Ko mi ari, mi tawi baafal no ombi, mi tawi ɓiɗɗo an no waali fure. Mi tawa hay gooto ka tande ɗo. Hoore makko on no fusa, ilo ƴiiƴan ngon yahi ni e to. Fure on men taw himo o piya. No waawi wa si ka hoore o lappa. Parce que ko ƴiiƴan woni, ƴiiƴan e ngaandi woni yaltude ka kinal. Ko duhiiɗo woni ko pii sonna mun, haa lajal makko huuɓi e o jemma tenen, 22 lewru juillet 2024. On mo juuja ɗoo ko waɗi ke ngoo hoɗo wi'eteengo Ley Pellun, jeyaango ka district Kula Toskere, ka commune rurale Jaari. Ɓawto huuwude on bone ɗon, o suuɗino o yalti. Wano woni seeditorde nii, miññiraawo, kañun o faggitaniiɗo nduu muraadu. Ko koto an haɓidi e ɓeyngu muuɗum. Fewndo ko ɗun ɗoo waɗi, hari ndiyan ɗan no saaƴude fewndo on tuma ko moolana. Mi naati ka innami mi ɗannin ampoule on ɗon, ko ɗon fewndo ɗon téléphone an on soni. Ɓay téléphone an on soni, mi décrochi. O wi'i, "A," o wi'i, "Kaaw Hajji arii ɗoo, inni kotoyro e ɓeyngu muuɗum no haɓi." Wi'imi, "Eh, koto?" O wi'i, "Hii." O wi'i, "Fotten ton kisan." Wi'imi, "Aw." Bon, on tuma wi'imi, "A, miɗo yeetaade ɗaa ko tallawru." Mi yehi mi konki, ɓeyngu koto an filti. Wi'imi, "Ha, koto ɗaanaaki?" Ɓe inni, o inni, "Hii." Wi'imi, "Awa, koto Amadu noddii lan ɗoo, inni kotoyro e ɓeyngu muuɗum no haɓi." Wi'imi, "Jooni noddanan mo ɗon, men yaha men annda ko honno ɗum woniri. Si on tigi ara waalo." Si men immii ɗon, o yalti, mi wowlani mo, men immii, men ari ɗoo. Ɓaa men hewti ɗoo, men tawi moodi ko nii o fewndori. Na wonduɗo e wonki. Wi'imi, "Ee, ko ɗum o huuwi en." Bon, mi yalti, mi lanndii ɓee ɗoo, ko honto o woni kanko? Ɓe wi'i ɓe anndaa ka o yaari. Wi'imi, "Awa ɗoo moƴƴaali." Wi'imi, "Fii honɗum? So on ariino, on tawriino nii, on tawii mo ɗoo." Wi'imi, "Fii ko neene gooto an, on accataa no o yaha." Ko ber ko neene gooto ɓe yeddondirta, men yeddondirayno e makko. Gere on hari o, men faamiraa mo ɗum ɗon. Bii ko aade woni gukkun ni haa no fewndori ni. Faamaali fii haqqille makko sottaali tigi. Ko hoore ŋalaw woni ko ɓe humpitori, geɗaljo maɓɓe on laatike fure, ɓawto lurral waɗungal hakkunde makko e moodi makko. Baaben kañun sonnaajo on ɓangini. Ko paykun an noddaa bimbi ɗoo, kono noɗɗo mum ɓan mo haa ɗoo Kundaara. O aami wowlude ko waɗi kon. O inni ko honɗum waɗi ka me'en ton? Paykun an wonɗo ga on, ɓay menen ko ga ton men wontiri. On ɗon inni mi anndaa ko waɗi ton. O inni he, tefee moƴƴan non ko waɗi ka nokkuure men ton. Paykun an inni huunde waɗaa ga. Tawi ɗum ɗon waɗino ga, men anndinaaka e nder jemma on. Jooni non wonɓe Konaakiri anndinaama, wonɓe Kundaara anndinaama. Ko ɓen wonɓe ka woɗɗitii ton, ko ɓen ɗon noddi men, yeeti men, o wi'i yo mi ari mi humpitoo ko waɗi gaɗa ga. Mi nangi laawol ngol, tawi mi anndaa hoore ko woni. Tawi fewndo ɗon mi anndaa no woni, tawi haqqille an fof boni ka woni ɗon. Ka reedu an tawi no ɗon bimbi. Haa ka on ɗoo ko ɗum mi wondi ka wonmi ɗoo. Ko yo mi ar mi humpitoo ko honɗum waɗi ga. Mi ari no mi fotti e woɓɓe tun ɓe wulli an. Ɓe inni ɓiɗɗo ma an waraama. Ar mi hawtino tan baafal ngal no ombi. Ko mi ari mi tawi baafal no ombi, mi tawi ɓiɗɗo an no waali fure. Mi tawa hay gooto ka tande ɗo. Jooni ko men faala, ɓaa ka hakkunde bolonda. Ko jooni tun men fure on, o wattine. Jooni ko yewtoytee woo, kono hara fure on hettike wattinaama, ɓaa sinaa o ñolay ka o waali ɗo. Ɓaa on yii jooni hoore makko on no fusa, ilo ƴiiƴan ngon yahi ni e to. Ɓawto ɗun, yeesooɓe e cenɗe ɗen fow humpitano. Commissariat central on hewtiroyno ka nokkuure ɗon fii waɗugol tewtewre nden. Ko fewndo on saa'i ɗon wonnoo ko men ɗenɗodi e woɓɓe e jeyaaɓe ka commune rurale Jaari. Suddiiɗo men tawi hino wara, woni ko moodi mum wari, pii jemma hanki wari. Ko bimbi ɗo men nodda men humpita. E ko conseiller jo amen goo noddimmi, bimbi ɗo hollimmi. Après, président amen on kadi noddimmi, hollimmi. Tellement 6 heures. Min inni jooni yo min fottu ga, min annda ko honno woniri. Min noddi police centrale on, min holli ɓe. Kamɓe kadi ɓe immini ko ara waɗa constat on. Faggitaniiɗo on yi'aaka. Haray no kaani haa ɓurti. Ko ɓuri sattude e amen non ko ko min tawi o dogi o laawike kon. Parce que si o nanngano kay ado o laawaade, haray no welno fii seeɗa. Ɓay o yiyaaka taw, jooni haray eɗen tanƴini haray sécurité on waɗay golle mun ɗen fii yo nannge. Fure on men taw himo o piya. No waawi wa si ka hoore o lappa. Parce que ko ƴiiƴan woni, ƴiiƴan e ngaandi woni yaltude ka kinal. Ay, men hewti yiidugol e paykun boobo hun. Men yewtidi e makko seeɗa. Woni ɓiɗɗo makko on, ko mo duuɓi 6, ɓiɗɗo makko mawɗo on. Men lanndike mo, o wi'i wo ɓe sonkuno jemma. Neene makko e ben makko sonkuno. Après waati, ɓe waali. Neene makko waali ka leydi. Kamɓe paykoy koy ɓe waali e buutun sera. Woni ɗon haa jemma, o baabe makko ƴetti leggal luubii mo ka hoore. Ko wano non paykun kun sifori, ko mo duuɓi 6 non. Si a wondi e suddiiɗo haa a tawi a waawataa wonde e makko, jonnitu mo, maa ɗun jonnita mawɓe makko ɓen, hara a nanngaali piwugol mo. No kaani haa ɓurti. Meɗen mettini ɗun ɗon haray haa ka haaɗi. Haa ka men sakkiti iwde ka nokkuure, hari kañum faggitanino murandun iyaaka. Tedda paɗen hino jokkiti tewtewre nden. Fouta quand même. La page qui vous enseigne la culture et la religion. Abonne-toi.